Fapa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng, lamhruainak thawng si timi te hi van chim ta ka duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa dawmi te si dingah Bawipa mithmai a kawl duhmi le Bawipa mithmai a kawl i a hmu i a nawl ngaimi te kan si khawhnak ding caah Bawipa nih kan zaangfah cio ko seh timi te kha van chim ta ka van duh ṭhan. I atu zong Bawipa nih a kan zaangfah, a kan zaangfahnak thawngin atu kan rak dir khawhmi hi si i nihin zongah Bawipa zaangfahnak kan hmuhmi cu Kan miphun kong, kannih Chin miphun kong, ramchung ramleng ummi hna kong hi a si ṭhiamṭhiam ko. Cucu nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng um vialte hna nih kan sual kan palhnak, kan khua le kan ram kan sual kan palhnak, ram uktu in siseh, lutlai in siseh, Khrihfabu chung lutlai hruaitu hna, pastor hna si hna seh, mipi in si usih, evangelist in si hna seh, cucu nihin ah kan sual kan palhnak kan i hngalh i sual ngaihchih in Bawipa sinah tuan tiah rianrang taktak i kan kir khawhnak ding ah hin atu hi ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau nih a ka dirter timi te he van chim ṭhan ka van duh ta. Cucu pakhatnak ah zei kan ti lai van chim ta ka van duh hmasami cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih cucu chim ding a ka pekmi te ka van kal hlan ah van chim ta ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun chanrelnak a ngan 19 le chanrelnak a ngan 20 te chanrelnak pahnihnak a ngan 19 le chanrelnak a ngan 20 te i chanrelnak pahnihnak ve ah a si i cucu a ngan 20 chung le a ngan 19 le a ngan 20 chung te kha tlawmpal te van chim ta duh. Cucu zeidah an si ti si ahcun nihin ah kan hngalhthiamnak ding tete ah khin Bawipa nawl ngaimi hna kan hngalhthiamnak dingah Bawipa nawl a ngaimi hna, Bawipa te a zohmi hna nih kan hngalhthiamnak ding te ah hin van chim ta a van duhmi a um. Cucu chanrelnak pahnihnak a ngan 19, a ngan 20 chung te kha si i cucu tawi tein ka van chim la. Cucu kan hngalh kan hngalh khawh kan fian khawhnak ding te ah cucu zeidah si ti si ahcun Judah siangpahrang kha Judah siangpahrang Jehoshaphat kha zeidah a tuah ti si ahcun Ahab a bawmh. Ahab a bawmh tikah khan Israel siangpahrang Ahab a bawmh tikah khan cucu Bawipa Bawipa thinhung cang. Ka Bawipa he lawm ti lo, aa lawm ti lo. Cucu profet Jehu nih ka Jehoshaphat kha Judah siangpahrang kha a va chim, a va chim. Ka Bawipa thinhunnak chuak cang ee ti ka miṭhalo cu bawmh i ti Bawipa a huami cu dawt rai maw ti dawt awk a si maw ti bak ka tuak hmanh u khua ka ruah piak maw ka Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi khi ṭha tein hngalh duhnak lungthin te hin ka ruah piak law ka ngaih piak law cucu a pemh zong a fawi la a pop a pemh zia zong a hngalh zia zong khi zei kan ti la kan i foih lai. Cucaah cun profet Jehu nih timi cu Jehoshaphat kha Bawipa kha miṭhalo cu bawmh i ti Bawipa a huami cu dawt awk a si maw tiah ti. Cucaah cun Bawipa thinhunnak a chuak cang ee ti bak kha cucu si cu Bawipa thinhunnak chuak ti miṭhalo bawmh cu ti cu kha cucu rak pemh ve ko rak pemh ve ko miṭhalo bawmh cu Bawipa a huami hna dawt cu ti cu kha rak ruat ve hmanh u rak ruat hmanh u Bawipa a huami hna dawt cu ti Bawipa thinhunnak chuak e ti kha a ngan 20 chungah zeidah ti ṭhan ti si ahcun Israel siangpahrang he na kom ṭhan Jehoshaphat kha Bawipa nawl a ngai lomi pa he na kom ṭhan. An i komh caah profet biachim in cucu Jehoshaphat kha a chimh ṭhan. Cu a chimh ṭhan cu Bawipa nawl a ngai lomi. Miṭhalo mi he nai kom ti. Cucaah kha a An i komhmi cu tilawng hna an ser ṭi, rianṭuan ṭi kha an i tim kha. Cu tikah cun kha miṭhalo he nan i komh caah a ti. Na sermi tilawng hna hi an rawk lai i Bawipa nih a hrawh lai ti. Cucu a hrawh bak hna, a hrawh bak. Bawipa nih a hrawh bak kha. Bawipa nawl a ngai lomi he i komh in rianṭuan ṭi zong khi kha Bawipa nih a duh lo cu. Bawipa nih a lawmhmi si lo. Na tuahmi kha a rawk bak la ti ko. Tuahmi kha rawk bak la ti ko. Bawipa nawl ngaimi si. Jehoshaphat tuah hmanh u. Bawipa nawl a ngeih caah Bawipa nawl ngai lomi hna he an komh i rian an ṭuan tikah Bawipa thin hung tuk. Bawipa ai lawm ti lo. Ai lawm ti lo. Cucu si cu. Bawipa ai lawm ti lo. Cucu rel nan duh si ahcun cucu na van i fiannak ding tein kan van i fiannak ding tein ka chimmi si mu. Cucu rel nan duh si ahcun Chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chung le chanrelnak pahnihnak a ngan 20 chung te khan va zoh law cucu fiang tein nan hmuh ko la. Cun kha Bible ca ka van pek rih hna la pakhat in Bawipa nawl a ngaimi le Bawipa nawl a ngai lomi hna zeitindah an lungthin ruahnak an i hmuh timi an i ruah timi te kha cucu nan hngalh khawhnak dingah va kawl hmanh u. Bible chungah va kawl u. Te kawl u, Genesis in Biathlam tiang rel u. Genesis in Biathlam tiang va rel u law Bawipa nawl a ngaimi hna le Bawipa nawl a ngai lomi hna zeitindah an lungthin ruahnak in an i ti, an i hmuh ning kong nan hmuh la. Cucaah Bawipa nawl a ngaimi le ngai lomi hna zeitindah kan ṭhut ti lai, zeitindah kan dir ti lai, zeitindah kan um ti lai timi hi sullam hngalh lo ahcun Bawipa lung kan phahter zungzal ko la cu. Bawipa nawl a ngai lomi hna sinah kan ṭhut kan dir kha cucu ṭhut zia dir zia kha thiam hau la cu. Cucu na thiam lo si ahcun kha na cungah Bawipa ai lawm ti la lo. Na ṭhut na dir ah Bawipa nawl ngaimi hna mu. Bawipa nawl a ngaimi tlawmte hna mu. Cucu ṭha tein va ruat hmanh u. Bawipa nawl a ngai lomi hna sinah na ṭhut na dir lengmang si ahcun Bawipa ai lawm lo timi te hi theihter kan duh hna. Theihter kan duh hna. Bawipa nawl a ngaimi hna zong mu. Cucaah an thil tuahmi kip ah an thil tuahmi an khuakhan lairelnak siseh cu vialte hna zongah te nan van hngalhthiamnak ding te ah khan cute cu chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chung le chanrelnak pahnihnak a ngan 20 chung te khan cute cu ka van chim i kha nan van hngalhthiam ko la tiah zumhnak ka nei ko kha. Cun atu cu ka khuaruahharmi pakhat te cucu zeidah si ti si ahcun nihin ah evangelist pastor hna phaisa hmuhnak lawngah zei kan ti la Pathian bia nan chim e timi kha ka chim zungzal hi nan hngalh la. Nan theih bak la, nan theih bak la. Ka chim lengmang, ka chim lengmang i atu zong hi Bawipa nih a pekmi cu ka khuaruahhar kha. Cucu a ka chimter hoihmi te hi ṭha tein ka ngaihpiak ṭhan hmanh u. Cu Bawipa nih a pekmi te cu nihin ah cun ka khuaruahharmi te cu Pathian pennak thawngṭha a chimmi hna. Bawipa bia a chimmi hna maw nihin ah Pathian rian ka ṭuan ti i Pathian thawngṭha ka chim tiah a vakmi hna te Khrihfabu chung a lutmi hna te Khrihfabu chung pastor hna zong te kha Bawipa bia a chimmi hna maw kha Pathian pennak thawngṭha a chimmi hna zong maw kha ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u. Bawipa nih hitihin na chim la ka ti a ka chimter ning ning te hi rak ka ngaihpiak law kha a si khawh chung nan van hngalhthiamnak ding ka van chim la kha. Cucu zeidah si ti si ahcun nihin ah hin Bawipa bia hi phaisa hmuhnak lawngah an chim ee ti cu kha tuah hmanh u. Bawipa bia ka bia hi ti phaisa hmuhnak lawngah an chim ee ti an chim ee ti tuah hmanh u ka ngaihpiak maw? Cucu phaisa hmuhnak lawng kan chim lo nan ti khawh men. Phaisa hmuhnak lawng kan chim lo nan ti khawh men caah cucu nan van hngalhthiamnak dingah cun cucu kha. zeidah a ka pek colh ti si cun Bawipa nih a ka pek colhmi cu kha zoh hmanh u ka chim tawnmi biafang te kha hong si ko i cucu a van ka pekmi cu Mikah Mikah a ngan pathum chung kha ka pek cu kha tuah hmanh u Mikah a ngan pathum chung a ka pek. Cu a ka pekmi ah cun a tling dihmi te cu an a hme pakua in 12 karlak kha si. Cucu mi kha a ngan pathum chung kha ka pek ko. Asinain cucu nan van thian khawhnak dingah phungbia cawnpiaktu te phungbia a chimmi hna kha phaisa hmuhnak lawng khan an phuan e phungbia khan phuan e timi na hmuh la. Cucu tlangbawi hna mu tlangbawi hna nih khan ti ha tuah hmanh u tlangbawi hna nih khan phungbia kha phaisa hmuhnak lawng an phuan e ti. A tang ah ti rihmi cu profet hna zong nih khan ti tangka hmuhnak lawng khan an phuan e timi te kha an chim e timi te kha nan hmuh la. Tlangbawi zong nih phaisa hmuhnak ca lawng khan phungbia kha an chimh hna a ti. Tuak hmanh u mu. Mikah chungah hin zeitluk in dah Israel mi hna an sual patnak vialte nan hmuh ko la. Nan hmuh ko la. Bawipa nih ralrinnak pek lengmang hna. Nan nunning a ṭha lo e tiah cucu a chimh lengmang hna kha Mikah hmang in. Cucu Bawipa nih chimh lengmang hna cu mu a chimh lengmang hna. A timi hna kha Mikah a ngan pathum chung kha va rel law a tawi te ko. Cucu khuaruahhar si khuaruahhar. Nihin ah kan Chin phun zong a tling tuk a tling tuk a tling tuk. Kan tlinh tuk kan tlinh tuk. Cucaah cun cucu phungbia kha ti cu mu phungbia kha tlangbawi hna zong nih khan man hmuh lawng an chim e ti profet hna zong nih ti. Cucu nihin ah hin cucu zei ruang dah cuti cu a ka pek? Cucu zei ruang dah ka pa nih chim seh a ka ti? Nan hngalhthiamnak dingah nihin ah Pathian pennak thawngṭha a chim cuahmah mi hna zong, Bawipa nawl ka ngai timi hna zong, kha evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u, rak ka ngaihpiak hmanh u. Pathian pennak thawngṭha kan chim nan ti ko lai. A phunphun kan chim kan ti ko lai. Asinain ka pa nih chim ning a pekmi te ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u. Phaisa hmuhnak lawng an chim e ti. Phaisa hmuhnak lawng ah kha an phuan e ti cu mu. Cucu nihin ah zoh hmanh u. Israel mi hna kha zeitluk in dah an sual? An sual an palh cuahmah zongah khan phungbia kha phaisa hmuhnak ca lawng an chim timi cu zeidah a si? An sual an palhnak khan cawnpiak ti hna lo tinak kha an sual an palhnak an zulhmi lam ṭhalo Bawipa duh lomi lam an zulhmi kha an cawnpiak ti hna lo tinak cu. Mikah chungah khan tlangbawi hna nih phaisa hmuhnak tiang lawng in an chim caah profet hna nih tangka hmuhnak ca lawng an chimmi kha sual palhnak vialte kha an chim ti lo cu anmah zong an sual i cucaah cu phaisa hmuhnak tiang lawng khan an chim hna cu. Cucaah an sual palhnak hna kha an chim lo caah phaisa hmuhnak ca lawngah an phuan tiah Bawipa nih Mikah hmang a ti hna nak kha cu nan van pemh thiam maw? Nan van pemh thiam ko la tiah zumhnak ka nei. Mikah hmang in Bawipa nih a phuanmi kha an sual an palhnak hna, mipi an ṭhat lonak, an sual palhnak siseh, anmah chung lila an sual palhnak siseh, mipi chungah cawnpiaknak tikah khan phaisa hmuhnak ca lawngah an cawnpiak hna a ti duhnak kha nan hngalh khawhnak ding ahcun an ṭhatlonak khan cawnpiak hna lo tinak cu cucu ah ka chimmi cu. Cucaah cucaah nihin ah evangelist pastor hna Bawipa bia cu thei ve tuah u. Thei ve tuah u. Pathian pennak thawngṭha ka chim a tim vialte hna ka pa bia cu thei ve tuah u. Ka pa bia cu thei ve tuah u. Bawipa nawl ka ngai timi hna zong ka pa bia cu rak thei ve tuah u. Ka pa nih a ka chimhmi te cu rak ngai ve tuah u. Rak ngai ve tuah u. Nihin ah zeitluk in dah Khrihfabu in siseh, mipi in siseh, zakhat ah 90, zakhat ah 99 kan tlau cuahmah lio ah Pathian pennak thawngṭha kan chim nan ti. Cucu kha kan sual kan palhnak, Nan chim ti lomi kha kan zulhmi zakhat ah 99 nih kan zulhmi sualnak Bawipa nih a duh lomi lampi hi cawnpiak loin Pathian bia, Pathian pennak thawngṭha kan chim nan ti. Pathian bia bak kan chim nan timi hi phaisa hmuhnak ca lawng a si tinak cu nan van pemh thiam maw? Kan sual kan palhnak nan chim lo caah Pathian pennak kong thawngṭha cu Baibal chung i cu kan chim ko nain cu kan sualnak kan chim lo ruang khan phaisa hmuhnak ca lawng ah kal cu nan pemh thiam maw? Nan van tlai thiam maw? Zei ruang ah dah phaisa hmuhnak ca lawng an phuan ti? Kan sual kan palh cuahmah mi lam kha an cawnpiak ti hna lo. An cawnpiak ti hna lo caah phaisa hmuhnak ca lawng ah a kal ti cu tuah hmanh u, tuah u. Ṭha tein rak ngaihpiak u evangelist hna. Pathian thawngṭha ka chim tim vialte hna. Pathian pennak thawngṭha ka chim a tim vialte hna. Bawipa nawl ka ngai timi hna zong Khrihfabu chung a lutmi vialte hna ṭha tein Bawipa bia rak ngaihpiak hmanh u. Cucu rak thei dih u law, rak thei dih u law. Bawipa nih in lam in on piak hna selaw rak thei dih u law, rak thei dih u law. Pathian pennak thawngṭha a chim vialte hna zong Bawipa nawl ka ngai timi vialte hna zong Bawipa bia ti cu rak ngaihpiak ve u law. Zeitin in dah Pathian bia phaisa lawng i chim a si a sullam te rak pemh dih hna selaw. Vawlei cungpi rak pemh hna selaw. Ka pa bia ti cu rak pemh hna selaw. Nihin ah kan sual cuahmah mi lam chim lo i Baibal chung hi kan chimmi khi cucu phaisa hmuhnak tiang lawng si ko cu. Khrihfabu chung kan luh tikah hin Pathian bia hi kan chim ko lai. Asinain cu kan chim kan relmi cu kan zulhmi lam le kan palhmi le kan nun cuahmahmi Bawipa duh lo ning kan nun cuahmahmi na chim na phuan na rel lo si ahcun phaisa cu an pek ko la cu. Phaisa cu an pek ko la. Phaisa ca lawng ah si ko lai e. Cucu nan pep khawh ko la. E, nan pep tuk la, nan pep tuk la. Phaisa ca lawng si ko cu. Cucu a ka cawnpiak cu. A ka chimh cu mu ka. Cucaah cucu nan van pemh thiam a si ahcun hngalhthiam ah ding cu zei dirhmun ah dah an dir, zei bantuk in dah kan ṭhut kan dir timi nan van i hngalh khawhnak dingah tuah hmanh u. Pastor 90, zak pastor 100 ah 99 100 ning i kan tlau cuahmah mi hi Khrihfabu chungah kan luh tikah hin ṭha tein ka ngaihpiak maw? Pastor lam kan tlau cuahmah tikah hin pastor ral kan doh cuahmah tikah hin evangelist kan rak luh tikah evangelist hna ṭha tein ka ngaihpiak law evangelist kan rak luh tikah pastor hna an zulhmi lam ral an doh cuahmahmi te hna an zulhmi lam ṭhalo cawnpiak lo i Zeidang Baibal capi na chim si ahcun cucu hme phaisa ca lawng ah nan luh tinak si cu. Cucu hme phaisa ca lawng ah maw nan ṭuan? Cucu hme phaisa ca lawng ah maw nan phuan, nan chim? Tuah hmanh u. Nihin ah ral doh cuahmah mi te hna a bianabia ral kan doh cuahmah mi he chan Bawipa lam nih kan pial cuahmah mi te hna kha Pathian pennak cu hitihin si tiah kan chim cu santlai maw na zulhmi hi ṭha lo ti hau cu atu kan nunmi hi a si lo ti ding cu an duh lo na ti sual maw ka an duh zong duh lo zong na chimh hna pe cu an sual palhnak kha evangelist hna pastor hna an sualnak hi ṭha tein pei chimh hau cu Philip tlang vel vel ding salo cu tuah hmanh maw Philip tlang vel vel phung salo cu an sualnak kha direct bang chimh ding cu cucu na chimh lo sin phaisa ca lawng ah ti na si peng la tuah hmanh u Pathian pennak thawngṭha timi cu an palhmi hi chimh hau cu an palhmi na chim lo si mi san lai zeitin a sualnak na hngalhter khawh lai Ziah sualnak hngalhtertu dingah evangelist an thlah hna lo maw Bawipa nih? Cucu si cu khua ruat hmanh u. Phaisa ca lawng ah rian an ṭuan timi hi ka chim tam tuk. Bawipa na ka chimtermi a tam tuk. Ka tuah hmanh u. Nan theitlai phaisa si ti te hna ka chim cu mu. Cucu Bawipa na ka chimter ko cu. Cucu nan ka hua maw? Kha evangelist hna nan ka hua maw? Pastor hna nan ka hua maw? Nan ka huat cu nan palh si ko cu. Nan sining te kha an hngalhtertu hna Bawipa nih santlai lo te ah a chim ko cu te. An sining hngalh hna hngalhter hna law an sual i ngaihchih hna selaw ka sin ah kir hna seh ti a duhmi si ko cu. Cu ruang cun nan ka hua maw? Ka tu paoh khin atu ah a theithiam lomi cu duh paoh nan ka ti ko la cu tuah hmanh u law mu. Cucu nan van hngalhthiam cang la ti, nan van hngalhthiam cang lai. Kan sual kan palhnak chim lo ahcun a zei cu hme hngalhthiam hnga? Kan sual cuahmah mi hme chim an hau cu, cawnpiak an hau cu, an duh lo ti hlah u, duh lo ti hlah u. Ka na cawnpiak hna lo ah zei hme santlai? Cucaah cun maw evangelist hna ka Khrihfabu chung a lut hlah u. Ka Bawipa nih i din hna seh ti tiah a ka chimternak cu cucaah cun Bawipa nih cucu a thlah duhmi hna lut hna seh ti a duhmi cu an duh la lo an dawt hna lam ti cu mu dawn hna mi seh Bawipa na rian ṭuan duh cu nan peh thiam ti lo cu keimah ka kal lo ah nan ti sual lai. Bawipa nih profet bantuk a thlahmi hna lut hna seh. Nan pep thiam maw? Tuah hmanh u. A kan auhmi cu nan ti lai. Bawipa nih lam a kan onpiak nan ti lai. A si lo, a si lo. Nan pep thiam lo caah cu minung hi Bawipa nih lam a kan onpiak tiah kan ti. Asinain nihin ah zeitluk in dah kan sual cang i kan khual kan ram tiang hmanh harnak bia tlun ti hi Bawipa nih a kan chimter lengmang cu. Zei ruang dah si i evangelist dah in thlau tuk kha duh paoh rian nan ṭuan pastor duh paoh rian nan ṭuan caah kan khual kan ram ro zei ruang dah kan khual kan ram tiang a rawhnak si evangelist pastor hna nanmah ruang pei si ko cu. Khua uktu kha lutlai vialte hna nanmah ruang pei si ko cu. Kan ṭhat lo tuk ruang pei si ko cu. Kha tuah hmanh u mu. Nihin ah kan hngalh khawhnak dingah te Bawipa nih ruahter a kan duhmi pawl hi khuaruahhar te si. Ṭha tein ka ngaihpiak law zeihmanh ka piakpiak hlah law ti kha Bawipa nih a kan chimtermi te hi zei kan ti la hong ka piakpiak hlah law ti mi vialte nih hngal kho si law ti cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi maw kha cucu zeidah an si ti si ahcun nihin ah ṭha tein ka ngaihpiak hmasa u law nihin ah ralkap an sual tuk kan ti cu mu ralkap hi an sual an ding lo tuk tiah kan ti cu mu ṭha tein Bawipa bia theihter kan duh hna cu Baibal hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi Baibal hi nan von pep lo caah si cu. Nan von pep lo caah hme ralkap an sual tuk timi hi a chuah ko cu. Ralkap an sual tuk kan timi te hna hi Baibal Bawipa nih a kan cawnpiakmi Baibal hi kan pep lo ruang pei si ko cu. Kan pep lo caah si. Nihin ah ralkap maw an ṭha lo deuh? Nihin ah kannih Chin miphun Ramchung ramleng um vialte hna tuah hmanh u. Ahodah a sual deuh? Ahodah a ding lo deuh? Mi kha chungah a chimmi kha rak zoh tuah u, rak zoh tuah u, rak rel tuah u. Ralkap maw an ṭha lo deuh? Kanmah Chin miphun ramchung ramleng ummi dah an sual deuh? Zeitluk in dah kan din lo? Zeitluk in dah mi kah chung kha va zoh hmanh u. Pathian khualipi cu ti kha lainawnnak in nan sak ti bak ko. Kha lainawnnak in nan sak ti nihin ah kan Chin phun hna. Jerusalem Pathian khualipi ti Pathian khualipi Jerusalem cu ti nangmah le keimah kan si. Kha Jerusalem biakinn nangmah le keimah kan si. Nihin ah lainawnnak le kha lainawnnak in ti cu lainawnnak in le ti dinlonak in nan sak ti bak ka cucu kan sa ve ko lo maw nihin ah tuah hmanh u lainawnnak nan van pemh kho maw ka lainawnnak le ti dinlonak in nan sak ti cu cucu kan sa cuahmah ko lo maw? Atu hi kan sa cuahmah ko lo maw? Tuah. hmanh u, zeitluk in dah kan sual timi nan hngal kho lo cu. Zeitluk in dah a tang ah van ti thluahmah hna cu. Ha. Zeidah ti ti si ahcun ziknawh ziknawh ei in ha ram uktu hna nih a ti rih kha ziknawh ei in ha an uk hna ti cu tuah hmanh u. Mi kha pathum chung khi va zoh law cucu Bawipa nih a pekmi cu ralkap an sual tuk tiah kannih Chin miphun nih ramchung ramleng mi nih kan chim tikah hin Bawipa bia rami cu ralkap hi maw an sual deuh nanmah Chin miphun hna ti ta. Cucaah zeitluk in dah kan sual timi langhternak ding caah nan hngalh khawhnak ding kan hngalh khawhnak ding ah mi kha ngan pathum ah pek ṭhan tuak hmanh u. A tling dih salomei ram uktu khua le ram in Khrihfabu in tlangbawi in profet in a tling dih ko lo maw? Cucu Bawipa nih a dirter hi ṭha tein ka ngaihpiak u. A tling dih ko lo maw? Nihin ah kan khua le kan ram zong dinlonak in kan sak cuahmah i kan pum a simi biakinn Jerusalem biakinn Kan pum Jerusalem biakinn Pathian inn a simi thlarau biakinn a simi hi ṭhatlonak in zeitluk in dah kan sa? Zeitluk in dah kan khua le kan ram zong kan sak tuak hmanh u. Kan nunning khi van zoh hmanh u. Cutluk i a sualmi nih khin dahawng zum lotu hna kha Bawipa nih Ti zei thil a tuah zumtu hna ti Bawipa nawl kan ngeih lo ruang tuah khan nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi tu kha kan sual tuk caah dakaw hi thil hna tu hi ralkap tu hna hi Bawipa nih a hmanmi hna cu cucu Bible ca kha nan van zumh lo nan van pemh deuh lo ca ti khan si ko cu Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi van pemh deuh u law cu nihin ah zei ruang dah Dinlonak a latu min awng hlan ralkap miṭhalo kan timi hna hi zei ruangah timi te nan van pemh colh la nan van pemh colh la zei ruangah kannih Chin miphun hna zeitluk in dah an sual zeitluk in dah kan khua le kan ram ah hin Bawipa nih a duh lo vialte hi a tling dih ka kan sual tuk ning hi kan nun ning a sual tuk ning khi kan khua le kan ram khi nan van nan mit nan van chimh pah ca si ko cu. Ramchung ramleng vialte hna nih zeitluk in dah Khrihfabu chungin Bawipa lung kan ton lo le Bawipa mithmai kawl duh lo te hna hi nan van i theihter duh lo so cu nan hna hin hnachiat te kha zeimaw ṭukṭak te kha nan benh caah kha cucu nan i hngalhter duh lo nan i theihter duh lo le si ko cu zeihmanh si lo cu. Cucaah cun dawh Bawipa kan ṭih lo ning, Bawipa mithmai kan kawl duh lo ning kha Bawipa he hawikomhnak kan hei duh lo ning. Cucaah kan khua le kan ram in Khrihfabu tiang in zeitluk in dah Bawipa lung kan phakter timi hi nan hmuh khawh lo ca deuh tu khin si ko cu. Nan mit te kha a van i chimh caah si ko cu. Nan mit van au selaw, nan hna te van awng selaw, nan chunglei lungthin ruahnak te van i hliphlau selaw. Cucu a fiang tuk cu, a fiang tuk cu. Cucaah cun dawh nihin ah ṭha tein ka ngaihpiak u law, CNF, CNA kan pale hna nih hin Hi Baibal chung Bawipa nih a kan cawnpiakmi te hi van pek hna selaw zei ruangah dah kan khua le kan ram hi hitihin harsatnak hi kan ton peng timi te hi an pek bak hnga. Cu an van pek hnga i an van pek hnga i nihin ah evangelist le pastor le Khrihfabu ṭhat lonak le ram uktu hna nih Bawipa ṭih lo rian an ṭuannak le mipi nih Bawipa mithmai an kawl duh lonak le Bawipa an ṭih lonak vialte hi hi ruangah pei si hi timi hi CNF CNA kan pale hna nih an pemh hnga cu. Nihin ah cute cu CNF CNA kan pale hna nih an van pemh lo caah nihin ah evangelist le pastor hna le nihin ah mipi kha kannih Chin miphun ramchung ramleng a ummi kan palhnak kan sual kan palhnak ruangah kan khua le kan ram tiang i harnak a ton pengnak kan har pengnak kan ram a ṭhat khawh lonak kan duhning kan nun thiam lonak vialte hi a ruang hi pei si cu timi te hi an van pemh kha cu cucu te cu ṭha tein van ka ngaihpiak u law Tuah hmanh u, cucu an pemh hnga cu nihin ah zei ruang dah evangelist le pastor hna kha Kan sual tuk ruang si, kan khua le kan ram a ṭhat khawh lonak hnga tiah Bawipa nih a kan chimter lengmang cu Bible ca hi ṭha tein zoh u law zeitluk in dah ka ram uktu in kan khua le kan ram kan sual Khrihfabu miphun thleidannak kan khahnak zeizong vialte Bawipa lung kan tong ti lo. Cu vialte ruangah kan khua le kan ram tiang a rawk thluahmah, harnak kan ton thluahmah timi hi kan pemh lo ca pei si ko cu. Nihin ah cucu ramtang ummi hna CNF CNA kan pale hna nih an van pemh lo caah nihin ah cucu tluk i hriamtlai i ummi ramtang ummi hna nih van pemh ding cu zeitindah a si kho lo cu mu a si kho lo ka cucaah nihin ah evangelist le pastor Pathian rian a ṭuanmi hna kha Bible ca ai tlaihmi hna nih kan pemh duh lomi khua le ram a ṭhat lonak khua le ram a ṭhatnak ding vialte hna hi Bible ca ah a um dih Bible ca um dih Bible ca ai tlaihmi nih kan pemh ti lo cu cucaah cun Evangelist pastor mipi nan daw lo tiah kan chim lengmang nak cu mipi nan daw lo kha mipi dawt lo cu Bawipa dawt lo si kan ti lengmang Bawipa dawt cu kha mipi dawt si zei ruangah mipi kan dawt hna si ahcun Bawipa dawt hau Bawipa kan dawt hau Bawipa mithmai kan kawl hau Bawipa duh ning kan nun thiamnak ding ah hin Bawipa mithmai kan kawl hau. Nifatin in Bible ca kan rel hau. Nifatin in Bawipa sin a tangdor tein thla kan cam hau. Bawipa duhnak hngal dingah tuah hmanh u. Kan hmuh hlan lo kawl ding bak kha kan i timh ning cu. Cucu kha Bawipa hi hmuh hrimhrim ding le a nawl ngai ding hrimhrim ah kan kawlmi kha mipi dawt si cu. Mipi dawt si cu. Cucaah cu bantuk in Bawipa mithmai kawl si cu mipi dawt bak si cu. Mipi na kan dawt tinak cu. Atu cu Bawipa mithmai nan kawl duh lo. Cucaah harnak phun zakip nih nanmah ruangah Bible ca hi ṭha tein na zoh si ahcun atu ka chimmi hi nanmah ruangah ka si cu. Nihin ah kan khua le kan ram a uktu hrut lutlai hna, Khrihfabu lutlai hna, hruaitu hna, pastor hna, evangelist hna nanmah ruang dawh zeitluk in dah mipi kan thih cuahmah, harnak kan ton cuahmah. Hihi na, na hmuh khawh lo caah cu Bible ca hi na pemh lo caah cu Bible ca hi na hngalhthiam lo caah cu hngalh ding na rel lo cu Bible siang kai te kha na rian ah nai chiah cu na chiah na rak chuak i ka Bawipa lungthin hngalh ding kha i peh ding kha fimcawnnak an si ti la lo Thiang Thlarau bawmh tangdor tein si cang la mi ca rian ṭuan si hmasa la lo mi ca rian ṭuan in Bawipa ton khawh si lo Bawipa ton khawh si lo a har tuk na phan la lo fimthiamnak na ngah lo ngah lo cucaah tangdor bak hau kha Bawipa nangmah mithmai kul ah kan hmuh lo ahcun ngah lo tiah lungthin sehchihnak he kan kawl hau cu si lo cun na tong kho la lo cu cucaah cu bantuk in kan kawl tikah hin ṭha tein na hmuhmi cu kan khua le ram a rawhnak vialte hna hin hruaitu hna ti lengmang si ko ram uktu hna nih Bawipa duh lo ning in an nung ziknaw in an ei hna an a phunphun khua le ram ah ṭhat lonak a chuak dih mipi zong chuak cang kha Khrihfabu chung si cu cu tluk i lutlai hna nih Bawipa lung kan ton lo ruang dawh nihin ah kan khua kan ram tiang harnak a ton thluahmah nak cu cucu CNF CNA kan pal hna nih zeitindah an pemh lai? Nangmah le keimah Bible ah ai tlaih bak ning pe pemh ding kha kan kawl hau cu. Nihin ah CNF CNA hna cu lenglei in mipi a kan dawt caah ramtang an um cu. Ramtang an um tikah hriamtlai in zei harnak dah an ton lai ti tikah cucu zeitindah an pemh khawh lai? Bible ca hi zeitindah an pemh khawh lai? An i harh tuk la cu nihin ah evangelist le pastor hna nih kan pemh awk si cu kan pemh awk si cu. Khua le ram a ṭhatnak ding hin Bible a um dih. Nihin ah hin CNF CNA ka kan unau hna kan pale hna nihin ah i kan nau le raldohnak ramtang um ve mi hna ṭha tein Bawipa bia rak ka ngaih piak law hika hin dawh um dih cu hi khua le ram a ṭhatnak ding hika an um dih. Bible chung a um dih. Hihi evangelist le pastor nih kan pemh lo caah cu khua le ram a ṭhat lonak vialte hi evangelist pastor hna Khrihfabu chungah Bawipa duh ning an nung lo cu. Bawipa duh ning kan nun lo caah cu thleidannak kan khan, miphun thleidannak kan khan, Bawipa nih a duh lomi vialte khua le ram ah kan nung dih. Cu ruangah cun pei cu nihin ah hi ruang an pei CNF CNA kha kan pa le hna an thi cuahmah na kan fa le nau hna an thi cuahmah nak cu hihi aho ruang dah an thi? Nihin ah evangelist pastor hna ram uktu hna Bawipa duh lo ning kan nun caah cu cucu kha nan hngalh khawhnak ning ah tuah hmanh u. Bible ca hi an duhnak paoh an i cawnpiak hna lai. Ka nihin ah pastor evangelist hna nihin ah zeitluk dah nanmah ruangah Bawipa bia rak ngai mu nan hngalh khawhnak ding ah hin hlan ah cun Philistine bia le an ti hna la. Atu cu direct bak in indirect bak si cang. Nihin ah kan khua le kan ram tiang a ṭhat lonak, a rawhnak, a ṭhat khawh lonak hi kha fak pin ka van chim mu. A ṭhat khawh lonak hi a um dih. A ṭhat lonak a ruang vialte hi ka han ai ṭial dih. Kan sining ah a ṭial dih. Cu ruangah cun pei kan khua le kan ram tiang a rawh cu harnak kan tonmi cu cucaah cun pei kan fanau nih an hngal ti lo i ka an thin lo thluahmah kha Bawipa nih a kan zaangfah tuk rih i cucu kha vanlawng in ralkap nih a kan khah bom a kan thlak hmanh a puak lo ti te hna an ti cu cucu zei ruang dah si Bawipa nih hngal hna sulaw Ka kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna evangelist le pastor hna nih hngal hna selaw aw ka ka sinah kir hna seh tiah a kan duh tuk i ka khuaruahharnak te hna in ka Bawipa nih a kan kham. Cucu kan i thawh lai i kha tiah Bawipa duh lo ning nun chin lengmang kan i tim cu sual ngaihchih kir bak si cu. Mipi nan dawt si ahcun CNF, CNA kan pale hna, kan fale hna nan dawt hna si ahcun rianrang tein tin nan sual nan phuan. Nan sual nan phuan. Phaisa hmuhnak ca lawng chim hlah ca. Kan sual kan pannak hi hi ruang a si. Thluachuah kan hmuh lonak hi ruangah kha kan khual kan ram a rawhnak hi ruangah kha kan khual kan ram ziknawh khat hi ruangah tuah hme u. Bawi Bawipa ṭih lonak in chaw le va inn le lo kan sak dih. Cucu kan khua le kan ram zong kha Jerusalem khualipi kha lainawnnak le ti dinlonak an sak ti nihin ah nangmah le keimah hi Jerusalem Pathian khualipi cu kan si cang. Pathian biakinn cu kan si. Cucaah cun nihin ah kan sak cuahmah ve. Kan sak cuahmah ve. Ramchung ramleng vialte hna nih kha cu tikah cun zei kha a tang ah van timi cu tlangbawi hna nih kha man hmuh lawng an phuan ti profet hna nih tangka hmuh lawng an phuan tikah a tang ah an van ti cio mi cu cun an ti an dihlak in Bawipa nih kan umpi lo men ti harnak zeihmanh kan tong la lo an ti cu kha tuak hmanh u nan lung hong fim tuah seh harnak zeihmanh kan tong la lo ti Bawipa nih a kan umpi lo mei an ti cu nihin ah kan nih Chin miphun hna ram chung ram leng vialte hna nan ti ve ko lo maw Bawipa nih a kan umpi ha nan ti dih ko lo maw ziah harnak kan ton thluahmah nan hawi Daniel cu nan hawi Daniel cu ka kawi Daniel cu mu ai ka kawi Daniel cu kan chim hna la Bawipa nawl a ngai, Bawipa nawl a ngai. Cu tikah cu mu chendeih thong an thlak. Ka chendeih thong an thlak tikah cucu chendeih nan tawm nemam lo, an tawm nemam lo. Kha cu tikah siangpahrang siangpahrang Darut nih zeiti aw na Pathian nih khamh maw ti khamh e ti khamh ti bak ko kha cu tikah siangpahrang Darut nih a timi cu ka peng chung dihlak a ti Daniel i a Pathian hi nan ṭih la ti nan upat lai a ti cu nihin ah kan nih Chin miphun hna ram chung ram leng um vialte hna Bawipa bia theihter kan duh ve hna. Nihin ah hin mi ṭhalo e, cuai khai e, min awng hna ne ṭhalo e nan ti si lo mei? Daniel cu kha zoh hmanh u. Bawipa nawl a ngai i Siangpahrang Darut nih a min chuah a peng chung dihlak ah Daniel i a Pathian nan ṭih la ti, nan upat la ti, nihin ah ziah Daniel bangin nihin ah evangelist le pastor hna Bawipa nawl ngai u law Bawipa nih zeidah tuah lai? Min Aung Hlan nih hin hi Chin miphun mifa tete hi hi hna Pathian hi nan ṭih lai, nan upat lai a ti ve hnga lo maw? Cucaah Bawipa nawl ngeihnak lei kha nan kalpi ti lo i Bawipa lei ah kan sual chin lama kan sualnak nan nan ṭhanter ciammam i evangelist kan ot ka cun Pathian bia bak kan chim lungtho ngai zong kan chim ko. Pastor hna zong nih kan chim. Sualnak kha nan chap chin lengmang nan chap chin lengmang i thleidannak nan khat chin lengmang pastor nan tam deuh deuh Bawipa cungah nan nan sual chin deuh deuh. Pastor rel cawk zong nan si ti lo. Tuah hmanh u. Pastor min ai bunhmi hi nan hei tam tuk ning. Bawipa lung kan hei ton lo ning. Kan pastor nan tam tuk ruang pei kan ram a rawh dih hi. Cucu nan ningzak hlah u. A simi te si ko. Nihin hi evangelist pastor hna Bawipa nih a kan chimter tikah hin oh kan i thawh hoi lai i zeitindah kan i thawh kan chim ve hoi lai ti si cu oh Pathian rian kan ṭuannak ah hin mu Soiselnak le thangchiatnak zong kan ton ko lai. Hi chung hi inn ding si kan ti lai cu. Ning a sak tuk. Hi ka kan chunglei pa nih hin a kan hlenmi si cu. Kei cu piat piat ta ta te a chimmi ka si ca te. Kan chunglei pa khuachia pa nih ruahnak cheuhmi si cu. Kan chimh hna. Cucu nan chim ngam lo kho men. Kei cu a ka chimhmi ka si caah cuti cu kan chimh ko hna. Ka tuah hmanh u. Nihin ah sualnak mertak kha duh ti loin kan duh ti lo i na tuahmi harnak kha sualnak lam kha nan zulh ko. Bawipa duh lomi lam kha nan zulh cuahmah ko ah khan Bawipa nih an chimh hna tikah khan nan ngai ti lo, nan duh ti lo. Zeiruang nan chungpa nih an duh lo. Harnak nan ton ding pe cu. Mah bantuk rian Pathian rian nan ṭuannak ah hin tiah hlennak kha khuachia hlennak kha kan chunglei a ra i oh harnak kan ton ko la nan ti taktak cu kha tuah hmanh u. Zeitluk dah kan sual ah hin Bawipa nih a chim cuahmah hi mu, Bawipa nih a kan chimter cuahmah hi mu kha zukzuk in kan kir hna hlah lo mu. Tuak u law nihin ah evangelist pastor hna mipi nan dawn hna lo ti. Zeitluk in dah an har cang, zeitluk in dah an re theih cang. A lam kip in an har, a lam kip in an re thei cang. Nan ruat kho lo. Bawipa nan daw lo, mipi nan daw lo, nanmah ca thih ding lawng khan nan ruat. Nan tefa hna nih a daih ti lo. Kan sual kan palhnak hi tefa nan neihmi hna chiatserhnak a tlung ding hi a daih lo. Nupi ma nan chap rih la. Evangelist pastor hna nupi maw Solomon bang tam deuh nan neih la. Bawipa chiatserhnak a ingtu dingah nan nupi le nan fale nih a daih lai lo. Kha a daih lai lo caah Solomon bang maw nupi dang nan ṭhit zok lai, fa nan neih zokzok lai. Tuah hmanh u. Cutluk in atu chiatserhnak tam tuk nan ei dingmi nan rawk thluahmah lai. Cucaah cun nan rawh hlan tein Bawipa nih an dawt tuk hna dawk aw. Bawipa nih hi a kan dawt tuk cu. Bawipa nih a kan dawt tuk caah hin a kan ham tuk caah hin ka sinah kir ko u a ti lengmang nak si cu. Zei kan ti hnga kir ko law a ti le dongh tiang khitkhet in an rawh an thih tiang khitkhet in rak kir ko law tiah kan pa nih a kan auh lengmang i a kir lomi cu thih tiang bak kal si ko. Cucaah cun cu bang hna cu kan pa nih a kan cawnpiak lengmang mi a si. Cucaah cun Bawipa sinah kir hna usih, kan pa sinah kir hna usih tiah a kan dirter mi si cu. Cucaah cun dahawm zohhmanh u, kan tha dih hnu, kan re theih tuk hnu, kan chawva dih hnu, tuah lo ṭha tein ka ngaih piak nanmah tein va ruat hmanh u, nanmah tein va ruat hmanh u mu. Kan taksa Bawipa nawl kan ngeih lo tik hin kan chunglei hi Thiang Thlarau nih a kan umpi lo. Cucaah Bawipa lam in kan kan tlau cang caah Bawipa kan hlawt cang caah cucaah cun kan chungah Thiang Thlarau um ti lo. Kan chungah kha Bawipa um lo caah biatak um lo caah cucu zeidah si kan chunglei khi a hnawm thluahmah la a hnawm thluahmah a hnawm thluahmah lai. Zeiruangah Jerusalem biakinn kha tupi bantuk ah cang lai e ti a ṭhingmi hnawmpon hnawmpon bantuk ah cang la ti cu cucu Jerusalem biakinn cu nangmah le keimah kan si caah cucu Thiang Thlarau kan chung a um lo si ahcun hnawmpong ah um hnawmpon bantuk in ai cang lai i a ṭhing a ṭhing lai i ka cu a ṭhing thluahmah lai i rawh i thih bak ko cu. Cucaah cun haw kan chunglei a hnawmmi cu zeidah an si lai? Zawtnak phun zakip zong an chuak lai. Harnak phun zakip chuak lai. Ka rawhnak phun zakip hi a tam tuk cu. Nilan tam tuk. Ka cucu kan hngalhthiam ning cu Bawipa nih zeitindah zei lam in dah a kan auh la timi hi nan hngal lo cu. Kan hngalthiam lo cu. Cucaah cun kan chunglei Thiang Thlarau nih Bawipa nih a kan umpi ko kan ti lai nain Thiang Thlarau kan chung a um la lo i a hnawm thluahmah lai, a ṭhing thluahmah lai i Bawipa duh lonak kha kha hika Thiang Thlarau um ti lo si ahcun cucu nganfahnak zawtfah phunkip-nak a phunphun nih a kan tlunh lai i cucu zan i thakar i thih te hna, mah le mah i thah te hna a phunphun in rawhralnak kha a chuak ning cu. Cucu nihin ah kannih Chin phun hna ramchung ramleng vialte hna nan i thawh hoi lai aw a caan phan nan ti hoi lai. Kan tonmi sia, tonphung sia vawlei nih harnak kan pek ko la ti sia nan ti lai cu. Cucu Bawipa a ṭih bu te i a thimi cu te mi lunglawm an si. Asinain kan thih ning le kan ton ning hi nawl ngeih lo ruang a si timi te hi theihter kan duh hna. Nanmah tein vai hnem hlah u. Bawipa nih thil a tuahmi tu a si timi hi kan theihter hna. Mah tein i hnem hlah u. Kan tonmi si aw Bawipa na nunnak lak ti a lakmi kha zeitindah lak timi kha na hngal maw? Zeidah kan ton? Bawipa ṭih buin tonmi um. Bawipa ṭih lo ruangah, Bawipa mithmai hmuh lo ruangah tonmi um. Zeitindah an ton? Kan Bawipa nih cawnpiakmi nih cu kan hngal. Thih zongah thih hnih um. Nan hngalhthiamnak dingah cucaah cun pei Baibal nih a kan cawnpiak, Bawipa nih a kan cawnpiakmi zei ah kan rel lo. Kan rel tikah hin Bawipa Thiang Thlarau nih pemhter dingmi si caah cucu na nawl ka ngai bila hi kan hmuh hlan lo hmuh kan duh ve, ton kan duh ve, na nawl ka ngai ve ko la, hong ka tong ko, hong ka zaangfah ve ko, hong ka cawnpiak ve ko tiah nifatin in caan pek rel ve hauh cu. Cucu kan tuah lo i mi ca kan ṭuanmi cu santlaih ṭung lo. Bawipa nih mi ca va ṭuan uh ti lo. Nangmah ca i bak ko. Cucaah a herh le nangmah ca, keimah ca Bawipa hi ton hrimhrim ding le hmuh hrimhrim ding le kha Bawipa aw hngalh hrimhrim ding le Thiang Thlarau nih hong ka cawnpiak ve seh tiin Bawipa mithmai a thli te i a kawlmi a thli te i lungthin dihlak i a kawlmi cu cu a hmuh hna tikah cun Bawipa nih a duhmi rian a pek hna. Cucu Bawipa cawnpiaknak si ko lo maw? Cucu nan pemh ti lo cu. Nihin ah kan daithlang tuk cu. Nihin ah Bawipa nih kan zaangfah i kannih Chin miphun hna Bawipa nih thimmi miphun kan si kan ti. Asinain kan van i kha evangelist hna, pastor hna, Bible siang kan kai, evangelist thawngṭha na kan chim. Bawipa he pehtlaihnak nan nei ti lo. Bawipa mithmai te kawl i Pathian pennak zeidang vialte nak nan kawl ti lo i thawngṭha lawng na kan chim tikah cun nan ṭhang ti lo. Zeidah nan ṭhen lo ti si ahcun Bawipa aw nan hngal ti lo. Bawipa nih an cawnpiak thiam ti hna lo. Ha. Bawipa cawnpiak ding in Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha bawmhnak nan hal thiam ti lo. Cucaah cun nihin ah kan i thawh i Pathian rianṭuan hi nan ti pastor kan tam tuknak cu pastor rel cawk lo kan umnak cu thawngṭha chim hmanh ah kan i tinh lo ti si cu. Cu tluk i pastor tam i kan khua le kan ram tiang rawk cu ngaihchia tuk si lo maw? Cucaah cun he kan pale hna, evangelist hna, pastor hna, siangkai selo e Bawipa mithmai te rak kawl law Bible siangkai selo ti na kan cawnpiak khawh hnga cu. Bible siangkai selo Bawipa lungton le Bawipa hmuh le ton le a nawl ngeih ti a si caah hin lungthin dihlak i a kawlmi ti kha na kan cawnpiak hna i mi zei paoh kha Bawipa zaangfahnak zudin seinak i kan van i phiat tikah Bawipa nih a van kan lakpiak tikah khan Bible ca te hi tangdor tein Thiang Thlarau ka cawnpiak te kan ti hnga i kan rel lengmang hnga. Bawipa na nawl ka ngai ve lai, hong ka cawnpiak ve tiah kan ti hnga i Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak hnga i khuaruahhar in kan khua le kan ram hruaitu Bawipa ṭihmi, ram uktu Bawipa ṭihmi, sihni bawi Bawipa ṭihmi cucu an chuak hnga cu. Nihin ah Khrihfabu hruaitu pastor lutlai hna hi Bawipa ṭihmi an rak chuak hnga cu. Nan fale hi an theitlai a lang hnga cu. Nihin ah cun Bawipa ṭih lonak thei a tlai dih, a thei tlai dih. Cucu nan daithlannak, nan ningzak hlau, nan ningzak hlau. Bawipa, Bawipa a ti bakmi, Bawipa nawl ka ngai timi hna zong nan ningzak hlau. Cuticun Bawipa mithmai rak kawl u law, rak duh u law, nan theitlai kan hmuh hnga. Nihin ah kan khua le kan ram a ṭihmi Bawipa nih a chuahter hna. Nan fale hna chungin ram uktu hna, lutlai hna hi Bawipa nih a chuahter hna cu. Bawipa ṭih bu tein ziknawh pek khawh lomi a chuahter hna cu. Nihin ah kannih cu bing le sa le ke a phunphun ṭhat lonak kha mipi chung kan tuah lai i cu kan tuahmi kan hmuhmi Bawipa nih a fih tukmi phaisa te hna kha cheuhra cheukhat kan va pek lai i pastor cu nan i lawm ko hni cu. Pastor cu nan i lawm ko hni cu. Cucu he kan chimmi cu cu Bawipa nih a lawmh lomi thil Khrihfabu chung a lut dih. Cucu zeihmanh nan cawnpiak kho ti hna lo. Cucaah cun pei kan khua le kan ram hi a ṭhat khawh lonak cu a ṭhat khawh lonak hi ralkap ṭhat lo ruang nan timi hi ralkap ṭhat lo ruang kan timi hi kan palh cu kan palh cu Bible Bawipa nih cawnpiakmi kan pemh lo ruang cu cucaah cun Bible kan pemh lo ruang hin zeitluk in dah kan sual timi hna hi ha kan hmu kho ti lo cu pemh si lo kan hmuh hnga i an se kan ti hnga cu kan lau hnga. Ha Bawipa zaangfahnak kan hmu ṭhan hnga. Bawipa mithmai te van kawl si law evangelist pastor ram uktu hna nih Bawipa mithmai te van kawl si law kan lung van ṭhum si law Bawipa mithmai van kawl si law ha van hmu si law Bawipa ṭih bu tein kha khua le ram kha a ukmi van siu si law ziknawh zong lak khawh lomi kha van siu si law Khrihfabu khan Bawipa ṭih bakmi thleidannak nei lomi Bawipa duhning a nung duhmi kha van van kan sualnak van ngaihchih si law cuticun van kal si law Bawipa van lawmhter si law kan khual kan ram ah Bawipa ṭih buin kha a hruaitu ding cu an chuak hnga cu. Mah te uknak kan duhmi zong hi mah te uknak ai hruai kho dingmi hruaitu zong Bawipa nih a kan pek hnga cu. Cucu si cu. Cucaah cun dawh kan hngalthiam lo le ralkap ṭhat lo ruang ti kan ti. Ralkap Kawl kan unau hna zong hi ṭha tein ruat te u law ka a ngaingai tiah cun annih zum lo tu an si. Kannih zumtu Pathian fa kan si tikah zeidah Bawipa nih rian a kan khinh? Zum lo tu hi zumtu ser dingah rian a kan khinh ko lo maw? Bawipa nawl ngai si law kha Siangpahrang David bantukin min Aung Hlan nih hin Chinmi hna Pathian hi Pathian a si. Nan ṭih lai. Nan ṭih lai, nan upat lai tiah a ti ve hnga lo maw? Tuah hmanh u. Bible hi kan pem bak lo cu. Cucaah kan pem lo caah Bawipa nih a kan chimtermi hi kan cohlan hau, kan sual kan ngaihchih hau, kan khua le kan ram a rawk chin lengmang lai. Cucaah cun mipi zong nih kan celh lai lo, nan thazaang a dih lai, nan phaisa a dih lai. Khuazei dah nan lak lai? Nan phai nan thazaang Bawipa nih lakpiak hna lai. Zei zei thazaang dah nan neih lai? Zei thazaang dah kan neih lai? Bawipa nih kan thazaang, kan rianṭuan khawhnak, phaisa kan hmuh khawhnak te hna hi nihin ah thazaang hi aho nih dah kan pek? Bawipa nih a kan pe lo maw? Cu a kan pek cang caah hin Bawipa sinah Ramchung ramleng a ummi sual kan ngaihchih zokzok kan ti lo si ahcun kan tha le zaang zong Bawipa nih an lakpiak lai. Zei phaisa dah nan unau hna kan unau hna an bawmh khawh lai? Kan ṭhawng peng la tiah man nan ruah. Ṭha tein Bawipa bia ka ngaihpiak ta hmanh u. Zei kan ti kha? Bawipa lei ah nan sual i ngaihchih cang u law kir cang ko u. Kir cang ko u. Tha le cang Bawipa nan lakpiak hna cun nan celh la lo, nan celh la lo. Kan celh la lo cu kan u kan nau hna kan zohkhenh kho hna la lo. Nihin ah kan zohkhenh khawh hna bantuk hin hmailei ah kan zohkhenh khawh la tiah zeitindah na ruah ngam? Bawipa nih thazaang hi a kan pe lo maw? Nunnak hi a kan pe lo maw? Bawipa lei kan kir lo si cu kan thazaang a lak lai. Kan pum a rawk lai. Kan chunglei a rawk thluahmah lai. A phunkip in rawhnak ra lai. Ahodah na unau hna na zohkhenh kho hna la maw? Kan u kan nau hna kan zohkhenh kho lai maw? Bawipa sinah kan kir tu hin pei kan khua le kan ram zong cu a ṭhatter ṭhan lai cu. Bawipa nih hme ka hin a chim dih ko cu. Kha lungfak tein ka rak chim ṭhan ti. Lungfak tein ka rak chimnak te hi ka nan van hngalh thiam ding si cu. Nan van pemh thiam ding si cu. Bawipa nih zokzok in kan khual kan ram zong hi a damter ding mi cu na phaisa nih a celh lai lo a celh lai lo kan phaisa nih a celh lai lo kan u kan nau hna bawmhnak tha le zaang hi a nih lai. Cucaah zokzok in kan kir ahcun kan u kan nau hna hi a ṭha ṭhan ding cu. Cucu kha na von hngalh cang. Cucaah cun Bawipa lei ah khan kan kir khawhnak ding tiah Bawipa nih a kan dirter ṭhanmi si caah hin Bawipa lei ah kir ko hna usih. Zei kan ti hnga? Bawipa lei kir ko hna usih. Kan evangelist hna, kan pastor hna zong Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi ṭha tein ngai law Pathian pennak thawngṭha chimmi hna zong phaisa hmuhnak lawngah kan chim awk si lo. Kan sual cuahmahmi na chim lo si ahcun Pathian bia hi a dangpi na lak i kan zulhmi lam ṭhalo Bawipa na duhmi a duh lomi lam kan zulh cuahmahmi hna kan cawnpiak hna lo a pingpi kan cawnpiak hna cun cucu Bawipa nih phaisa ca lawng nga a ti lengmang. Cucaah cun cucu ka pek bi lo na ti si ahcun atu cu Bawipa nih theihter le hngalhter nan si tak cu. Cucaah Bawipa lei tiah kir ko hna usih evangelist pastor hna mipi hna ha mah duhnak khua sang vialte hna Bawipa sin ah kir ko hna sih. Thalazang kan thalazang a dih hlan ah kan thazaang kan suingun chawva a dih hlan ah Bawipa sin ah kir ko hna sih. Khrihfabu zeitluk in dah kan sual na Bawipa nih a kan chimter cuahmah cucu na zum la maw ka na zumh si ahcun kir zokzok ko hna usih. Thalazang Bawipa nih an pek hna a kan pek cucu Bawipa nih a lak ahcun na unau hna an thi chin la cu kan unau hna an thi chin la zei ruangah kan thalazang um ti la lo khuazei in dah phaisa kan hmuh lai ti cang lai Bawipa sin ah ra la lo u le nau ai bochanmi hna u le nau sin ah ra ding si cu tikah cun Bawipa nih na thazaang a lak tikah kan thazaang a lak tikah cucu kha bawmhnak na nei ti la lo a har tuk lai na lungretheih le na unau hna lungretheih ah na thi kho harnak phun kip zawtfah phun kip nih an tlak khawh. Cucaah cun Bawipa sinah kir ko hna usih timi te kha Bawipa bia ka rak in cah ṭhan hna.